Lah, saketek lai makin rancak. Sudah dah. Oh, manjago saketek muko. Ha, tu. Kiro-kiro model itu. Dah. Ah, model itu sen dulu. Ah, tu. Tabayang? Model itu sen dulu. Ah, artinyo apo? Awak siko dituntut untuak malatiah kekuatan tangan. Ngarati? Jadi tangan ko ndak gadang sen nan paralu doh. Tangan ko harus tahan benturan. Paham? Jadi kok tibo kaki urang, beko ditahan dek kaki urang, eh. Tapi tangan awak takaripuak, apo gunonyo? Tabayang? Ha, jadi latiah agiah agak benturan saketek. Agiah-agiah bentur jo kawan saketek. Ngarati? Ha, ko dapek iko kamari ko, ko dapek masaknyo. Paham? Oke. Oke, ndak baa. Ah, cubo tahan aja dah. Oh, ko dapek dah saya tangkok dulu. Saya pukul. Oke, model-model itu sen dulu. Artinyo, tangan awak samo-samo latihan, eh. Samo-samo beradu dulu. Oke? Ndak usah kareh nan ndak baa ari petek tu. Nan penting ado benturannyo dulu. Tabayang? Tapi kiro-kiro siko tu, ah, lagi. Ah, tu lagi. Lagi. Ah, tu. Ah, sip. Lah, tapi kok bisa, ndak usah jauah naikan laris. Cang kau pukul. Ah, tu. Lagi. Ah, segitu sajo deh. Oke, ndak usah sampai tangan awak tu kambang ikan. Ngarati? Kok dapek arahnyo taruih. Ah, tu segitu. Paham? Ngarati? Arahan kok dapek ka muko lawan. Ngarati, tabayang, Restu? Jadi, ndak usah sampai takambang pukul. Ndak usah sampai model iko. Paham? Lagi. Ah, segitu sajo deh. Jangkauannyo dapek gitu loh. Jadi, ka apo situ? Ha, ka situ, situ je apo je. Tarik. Ha, tu. Usaho malatiah model itu. Lagi, tarik. Ha, tu. Nyo, ko untuak malatiah ko. Malatiah kekuatan iko ko. Nanti ko dapek ko yo. Lagi. Ha, tu. Iko dari latiah ini kan. Ko baradu jo tulang ni ko. Jadi tangan ko harus kuek, harus siap manarimo benturan. Ngarati? Jadi itu aponyo? Tarik. Alah, tu. Tu. Nah, tu. Jadi ini masuk itu kan. Kalau cik di bengkel. Waduh! Bah, tabayang? Ha, tu masuk ni tu. Ha, tu. Kan tipunyo tu tu. Ha. Kalau tibo di sini awak. Ha, tu je tu. Terus itu. Kiro model itu. Lagi. Kemari. Jadi, wan madu ko jiko gua. Ngarati? Jadi harus apo lagi? Ha, tu. Itu apo ni? Paham? Ini iko dah. Kalau iko ni memang kuek gua. Tap, tap. Usahawan di situ tatangkoknyo. Jangan kamari. Oke, lagi. Tap, ah. Mato, mato harus fokus. Lagi. Tap, tap. Ah, kiro-kiro model tu. Oke, ini manjalani kan di foto. Ha, tu. Tatapi situ bagus tu. Segitu sini dulu. Oke. Cak, daya tangkapnyo lah, Cak. Mamukul sen paratian. Lagi. Pam. Ah, tu. Situ sajo bagaraknyo. Oke? Lancak tu. Wah! Ah, tu lah mantap. Kalau tadi kan batur ya. Balun, Dek. Bafokus ka apo, ka aponyo tadi tu. Tapi ingek, jan dipasokan. Kok posisi kalian ndak pas, jan dipasokan. Mantap. Lantas seperti itu.